Pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA pen nelitum rong asar, rup asar, lekar asar, to-an chehangsi rong phokep sose arong asar atum aphan kachehang nangkok abang lahelo. Nelitum pini tongsekot pen pherangke amei kepha nangkok lapu helo. Je nelitum KKCA pen akemang alam nanat lahin lahin kachepachoi aphansi nelitum pini pherangke amei phaponlo, lapen nelitum kadokave rong asar aphan nelitum chephaponlo. Karbi Kurusar Chingrum Amei tiripi pen nelitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ajak dingklui pen kachiningri kurusar ahemtun, rong asar ahemtun nangpipon nangji pu laso kachohang ateng pen kechengsi ke neli longlo. Non neli long kekim kerang ahemtun ke tangkai kailo. La Monangklang achiklo niphai 19 ma 21 along ke nelitum ladak kangpu sitame ingpupon mepo pu-anlo jo. Lasi ladak nelitum kurusar atum pen chephalo, chingvailo. Lapen anu kaprek kaprek alongri along kaprek kaprek area sitame nonson Dorduli along aphan sitame, Langmepi aphan sitame, bate Lumbajong along lapu KKCA Lumbajong havar amei pu sitame ason do-olo. Laso alongsi nelitum ako kamathathu abangke lalo je rong asar atum ta kenangsot, la bang 102 kedodor lason ahemtun abang kenangsot apotsi nelitum kosonsi lahai asai amo kapachunji ma chingki chethan pen itum kosonsi lahai kapalongji ma pu aphansi nelitum chingvailo. Je kurusar ahemtun ta rong asar ahemtun asonlo, rong asar ahemtun ta kurusar ahemtun asonlo. Nelitum chingvailo. De, de. Lasi kenangsotlo. Athema non ason ave pote komane MAC kevang ta nalo boha kechakpo. Non ason komane keso nangchelang sanglang sangli kevang ta nalo boha chakpo. Lasi lason ahemtun dolo putangte rong isi pensi amen kachethan ta joikepo. Konane pensi nangkacharpi ajo pine lam lamphong kesaidun ta joikepo. Ako konane pen pine anam pharo amei do nangho pusi la kachehang sita joikepo. Lasi lahai kosonsi itum kemeji ma. Pen Rongker ahut ko-ansi itum keklem kedam kurusar atum kosonsi kachepangthir nangji ma. Lapen Rongker along kopipi a-development kopipi kosonsonsi kurusar atum pen kapachingthur amo, sai amo keklem meji ma pu nelitum rong asar pen kurusar nelitum lam chepachoilo. Lapen nelitum lam dak lam raideng ponlo je non nihang nijang nirep nitur arong asar kedo-an, pinpho ahemtun punon, lindok ahemtun punon, habe ahemtun punon, keklem me, keklem me asai ahemtun, la itum rong asar ahemtun pechenglok, kurusar ahemtun pechenglok, hala ko-ansi itum keklem pachethang pon nangji ma, kekim nangji ma, kerang nangji ma, konat koson atangka pensi lahai kakhoros nangji ma, lahai nelitum chingvai chingki chingvailo. Lasi pini pherangke amei kepha abang ke lahelo. Je arnisi het jong CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai kami KKCA Lumbajong havar amei arat aphan kanghon kajingso pi pajir pen pe ri sele kurusar aphan nangkipipon thek apot lake nelitum kadokave ta CEM sir aphan rihong ni pen nelitum chorolo. Je nelitum aphan nangkanghon nangkamatha thek apot, kurusar aphan nangkamatha thek apot lake nelitum arnam ahirjume Hemphu Mukrang Bira Sinta ahirjume ta nelitum hangphilo. Lake ahokpet CEM sir aning keme apot. Pen nelitum akachinghon-ai Mohon Sing Tisso sir sitame hadak arong arat akurusar rong phokep sose arong akurusar arat aphan bang 200 sose arong akurusar aphan lason pe ri sele kipipon thek apot alangli kabor-i lamchak kachipi ateng pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ari ateng pen nangkepipon apot alangliphan ta ning aklong pen Mohon Sing Tisso sir la chorolo. Politics paluchok pu kali, politics palule. Dak ke politics alam le Hemprek ke nangji mati ho. Kurusar amei ta nangpo, Christian asong ta nangpo, Lokhimon asong ta nangpo, ISKCON asong ta nangpo, jara akhei ta nangpo, Karbi Anglong ta Hemprek ke nangpo. Hemprek le longlo pu tangte lahai lasi nelitum kurusar atum abang ke lasi kamathalo je mo Delhi arongsopi along le bongchi arnam kipudam nangpon pusitame, Modi athengno le bongchi arnam nangpudam nangpon pusitame, Tipu Chera ke guruman ke pilo nangpi nangji pute nelitum ke KKCA pen kethak duri ke guruman ke Hemprek. Article 244A le nangpino guruman alam choklo sar. Nelitum bongchi arnam pujirpo, dak rahi kadokave India det papa mesen ron thama papa bepinji aphan songsar icho Hemphu Mukrang Barithe Bari-e, penghu pengjot. than thili arnam pharo arni pharo charjung charchak etpo, netum ke arnam hirjume hangpidunpo, bang aguruman nangpinaipo, pute aguruman ke dan duksina ke netum aphan ke article nangpinoi pusi netum ke chepudunpo. Lake netum hinone pusi mathalo, lake mo arnisi arnam nangpachunpiji, laso akemang ke hem arbung arphe arnam do, peng arnam do, tirim teram atum do, laso alam ke bang netum ke KCA aphan ta rong asar asar kuru kulak atum kachingrum along ke dak nangcherapdunji pusi netum chethe, lasi neli kaningje bang lahelo. Je kurusar ahemtun abang ke nohok ta kim nangpo, West Karbi Anglong non, East Karbi Anglong non, nohok ta kim nangpo lapen netum Indigenous Tribal Faith and Culture atangka abang ke lakh 10 non nangjang-etlo, lakh 10 kejang alokot ke lakh 5 ke non ako isi ahemtun dik. Ke KCA ahemtun. Oh, office ason non son L, la non son L ahem asonsi office ahem kimpo. Lake netum prapjin pensi kimponpo. Lapen lakh 5 abang ke, lakh 1 abang ke havar atum aphan suri kep kep yearly piponpo. Lapen lakh 4 abang ke netum mo computer kedorde non computer hum thom phli avelang. Computer dorde lang. Non son table chair ta dorde lang. Son son non sound chiri longlo. Di, lothui ketok kitap pen chenglok lahai pinepo. Lasi Chief Minister pen tame netum ako isi memorandum kipi dolo. Halaso apor jongsi approval do putangte bur kamatha sitame, adam asar sitame, kithi kejang sitame, KCA atum ke cherapdunpo, lapen cherapdunvekpo. Rongker ahut sitame, rong pharo pho pote, suri hini te ko-an lakh si kelema, ko-an pine si kelema ta apor nanglerok pote suri hini, suri hini, suri thom, suri phli lason si abang ke, mo budget abang ke apor nanglerok ke, all Karbi Anglong, East West Karbi Anglong, Umrangso, Dima Hasao pen chenglok an hata cherapdunpo pusi netum ke pini rat athengno. Pen pedap het jong sitame kove arong sita CEM sir Doctor Tuliram Ronghang along rong suri isi chohang damlo, la sari dak nangpidun-etlo. La sitame nelitum ning aklong pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan ning aklong pen choro-iklo. Nelitum isi ke isi akemang choklo, neliphan ta hemtun nangpilo. Ako non abang ke la Dorduli aphan sita hemtun lata longpo. Haladak Mohonji Chuwa along sa ekta hemtun hadak ta kelongji aphan neli ningthelo. Ako laso athak Langmepi aphan sitame lo, non abang ke lapu Hemari Terang arong punon, Hetsing Hi arong punon, Pus, Sarsing Tisso arong punon, mate lapu alangli rong asar, Manai Terang arong punon. La Diphu kedo barim lo. Ha District Council along Liangko pen kedo arong atum saidelo. Lasi lahai arong along kosonsi hemtun kaparjapponji ma netum. Lahai netum chingvailo. Tumi netum CEM sir along kedam, Doctor Tuliram Ronghang along kedam, netum kachetongdam rong asar bang pharo isi bak do netum kachetongdam. Halaso kedam ahut ta netum lahai alam CEM sir pen lam chepachoi pasi kedamlo. Sita inut banghini arong asar aphan, pu Hetsing Hi pen chenglok, hala pu Sokme arong asar aphan chenglok. Pen an ning dukpik alam nangpidunlo. Je nangtum pi akam CEM sir hem kevang. CEM sir hem kevang nangtum tangka nangchohang vanglo pu. Nangchohang pasi kevanglo pu pen chenglok. Pi akamlo la Welson Tisso along kachelangdun kekra. Pi apotsi nangtum lahai hiri kevanglo, politics along, BJP along, pi apotsi nangtum kachingbedun toilo pusi kipu he, Harsing Ronghang, Karbi Anglong Rong Asar Amei akongchun bang. Lapen ako inut bang dusra Buddho Taro. Alanglitum si kaningje. Lasi choi chiplok oi puta ningjedetlo. Netum a video nangtum aphan nangpidun-ikpo, laso kachingki ahut, laso kaningje ahut, alanglitum kopisi kaningje, kopisi pu. CEM a chamber, ladak CEM aphan kachetong nangji aphansi netum kadokave kedam. Nangke halaso alongsi a meeting ke netum ke akaprek agenda pensi hadak kedam sitame rong asar atum ta kedam cheton pupru na pu pen ta vang, pu pen ta vang, amatsi monit ke dolo, ta netum det ta bang pharo isi ta kedo. Nangke akaprek dak, halatum akaprek la rong arat atum abang ke, adhok atum abang ke mass joining pu ta hadak kedam atum ta do. Ta mass joining ta dolongledetlo, la rong asar atum pen chibong do, amatsi lapu la ber amatsi pele longdet. Ta hirilo. Alanglitum abang ke CEM hem vang longle. Bada tu rong asar atum ke nangchoi chiplok jok, lahai kaningje abang ke la mo rong asar atum le paningje na, lahai rat athengno chepatherakji ahormu kali. Netum ke rong asar amei aphan ta netum ke ning oi thai ave, pu thai ave, klem rappet lote cholong rappetpo. Di, lasonsi kamathalo, hang rappet nangpo, ri rappet, arlang rappet nangpo, Karbi Anglong mati pachingthur rappet nangpo, lahai si netum ke KCA ke kamatha dolo. Lasi neli kipu dai abang ke, je non ephrang kevangji abang ke alanglitum sitame lason rong asar aphan, nanat rong asar yan yan punon, kurusar aphan punon sita, lahai lampar kachipupedetji aphan abang neli ke alanglitum aphan ta choningri-iklo, je nanglitum lason asai abang ke mo nangpi klem pu. CEM hem pulo tangte, madu ta dam. Majok kedam melo. Kerap in amena jongjong kerap alam chohang nang ta dampo. Mane ke rat pen rong isi apharman ta dampo. Mane ke kopine tovar apharman pen dampo. Mane ke Naga ta dampo, Kuki ta dampo, Garo ta dampo, Dimasa ta dampo, Bihari, asong asong amei atum ta, isi arecho, isi asongjapo, isi akhei asongjapo along pote, jok ta alangphan aning kethe pensi kadokave ta dam. Netum lasi lahelo, ke netum aphan lason atumi haladak nangkepudun abang ke, lake netum ke ningduk olo, lason chipupedet nangji apotlo, lason atumi lo bodi lason lam keklang. Atumi lo kadi? Kalang lo, atumi. Atumi lo. Kadokave latum hakhi dolo ke adi? Hakhi dolo. Choi cheplok yogoi pai hai kiningje abang ke lake chokche tin lo, lasi lata kalang lo. Pen non netum 16 September abang netum bang 10000 kurusar chingrumji. Netum KKCA bang 10000 chingrumji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kaike CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kaningjever Article 244A aputhak alanglitum kachingki kachethan along kemesen alangtum sorkar keja kepamesen along nelitum Hemprek ke alangtum kachingki kachethan kepalong Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen chenglok, Droupadi Murmu pen chenglok, lapen Narendra Modi, India Prime Minister pen chenglok, alanglitum pen lam kachingki, lam kachepachoi lapen all minister, all MP, lahai atum pen lam kachepachoi kemeji aphan netum 16 September ahut abang ke un pulotangte bang 10000 akurusar netum chingrumpo, halaso kachingrum ahutsi netum Bongkirang Namla Hemprek aphan netum patam pon piponpo, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan netum patam piponpo, Amarsing Tisso aphan patam piponpo, je Hemprek kehang along abang ke kurusar amei atum ta, Team Karbi Anglong. Team Karbi Anglong atum an hang piponpo, lapen Hemprek kehang abang ke netum ta chedon un pemepo la. Arnisi adap mate patumi adap. O alam abang neli dunde sitame alam abang neli kedun ateng lo. Je Karbi Anglong rong asar amei, amei pu ban, Amei pu le kongchunbang. Kongchunbang atum abang. Aphatso kechokche dokok lo, labang ke ningduk lo. Tame labang ke mo aphi ta itum si pu nangne, je CEM ahem punon, EM ahem punon, lake kenangsot kadokave ta dampo. Chala dak nangtum nangchoi cheplong nangtum ke KKCA kali, nangtum rong asar. Pilo dak nangdun nangpo lo. Laso alam abang avedet nangji. KKCA helo rong asar lo, rong asar lo KKCA lo. Laso alam abang si matha dam nangji, lake kedam ke maduta kehang damlo. Pute alanglitum pada nangtum ta pi akam lo dak abang, pulote ladak ke ditkok alam lo. Si laso abang si pu nangne, alam si neli abang ke alanglitum aphanta kachiningri ji, CEM ahem kedam abang maduta si pu nang. Lalo. Lapen si ako isi abang netum kamatha ateng ke lapulo, ningkan kecheng khat KKCA keseng penta, Hemprek hemthe aphan ta patam ponbomlo. Kachingrumji aphan puta patam ponbom si non ilitum Team Karbi Anglong kejapon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli chuneng pen pangrumdunlo, aron barim kachingrum, labang mepik alam lo, lasi labangso aputhak kurusar atum kenangsot, lasi pining abang ke alangli nangpangrum pen pining ke kedamtang lo che, banner ke bani, Thangthang, Martha Chakraborty. Laso along tame Chief Minister aphan chepha ponlo, Chief Minister masi bang than tekanglo, kurusar atum aphan suri kep kep piji, pijo pen sitame nangtum chingrum moi, amen, ali chukuri non pusi kadokave ta kurilo, Hemphu Mukrang adorbar atum ta pangrumlo, mate hala indigenous faith culture pu, la non ale ilitum akehai Hangyang Terang atum sitame pangrumlo, arong asar atum sita pangrumlo. Laso angbong pen itum aphanta, nangtum kurusar aphan si abinong lo apot kurusar atum ta chepangrumlo pusi itum pangrumlo. Lasi labangso lo kot ke ilitum kachipu athai avelo. Ta hala pu amen, pu ke amen avedet nangpo, inutvet banghini, inutvet ke banghini ni amen pen ilok le. Laso lo, lapen laso alam abang si la non itum ke CEM sir aphanta chiningrilo, laso homosti tin. Ingkoi ra throk amo ta nangko itum hum ahemtun. Rong asar ahem lo, mate rong asar ahem longle ave pute rong isi pen ilong bak alongle thik pensi haladak hemtun kimsi, itum chingrum kachetudun adim labangso amei kehang pon ta dolo. Lasi non tarik 16 arni ke nelitum kachingrumji September mate Chiti chiklo 16 KKCA amahang kethek arni kachingrumji aphan si nelitum non pen chingvai pon bomlo. Laso chingrum ahut abangsi bisarpo sitame itum akehai Sar Tuliram Ronghang aphan si chopha ponji pusi nelitum matha pon bomlo. Lasi alangliphan ba hadak sosi nelitum ako memorandum mate chepidun thupo. Hemtun pijo pijo pen sitame la indigenous faith culture along tangka pen sitame, ba nahok pen sitame alanglitum si bang tangka maha ke kachepahemphu atumlo, ba tangka maha kevan thek atumlo, ba si ruling party lo, alanglitum choningri dunpo pusi nelitum neli la KKCA amei aphu pen sitame pangdak ponlo. Lasi kadokave rong asar atum, kurusar atum sita dak itum aphan nanghumrilo, itum lasi than jirmilo, chethan chimumlo, lasi itum labangso chot. La itum Karbi hijan nangchenang niti ni panbak lo, ba alam le kachethan kali, mate itum Karbi angbong lapuson kachipuso kachiputot po abangke nangnelo damtang an damde. Lasi non abangke itum keme nangji aphan ke kadokave along cherap dunpo. Laso alam lo, isi chematha seroi nangji, pu abang lo, cherap seroi nangji, pu abang lo. Nangrap dunne pu rap dun pamesen pen iphan abang itum khusor lo, chokchelo. Laso alam si itum ke rong asor kilu kilu kelon kelon an ke itum KKCA along mate Honghari anim along adhorom along si do-etlo, itum ta kilu an idum do nang pusi nelitum pangrum. Ining isi do pen te itum kilu atum ta paphrang dunpo pusi nelitum matha. Hemprek hemthe kehang along sitame mo pen kongchun abang ta thanlo, KKCA kongchun abang pen ta. Itum aphan jongsi bang suri sebak thekser ser akurusar atum aphan si train nihum pen ha Delhi nangpon pulo tangte, CM sir matha pensi nangpon pulote itum ke dress full pen, kurusar a-dress damsi haladak bongchin arnam pudam pen, itum a-Prime Minister sitame nangpachetong dun pen itum arnam pudam longte, itum hemprek hemthe joike jima pusi nelitum kurusar amei pen matha dak. Sitame ladak non kechenglo, non nelitum 16 September abangke dak chingrum an sitame nelitum hemprek hemthe apharman si jasemet nelitum arnam hai chohang ponpo bongchin pen pusi nelitum pini dak chingvai pon meklo, rong asar atum, ru asar atum pen kurusar atum vangsi nelitum dak chingvai pon thandunlo. Lasi neli lamthe, ati padi kau kaba. Diphu Ronghangpi lapen ladak isi KKCA mate nelitum la kurusar chingrum amei along, nelitum la isi pherangke amei along, nelitum isi lamthe patang ponong kok ke lahelo. Pima pulote nelitum dak rong asar pen chenglok, pen kurusar pen chenglok, lapen nelitum dak nangkachingrum riso basa, lapen barika, lapen rong mekar methur, lapen arong don pen setame nelitum ladak isi kachingvai pon alamthe ke kepaklang ke lahelo. Pima pulote neli kepu nangji ke lahelo. Jitu prai atum nelitum rong asar atum ta isi kachiputot do. Lasi nelitum kara amei along ta setame lason kepaklang mate kachiputot pu abang kechokche. Athema pima pulote ilitum ke, ilitum a-District Council mate itum Autonomous Council along ke ilitum non pini arsi nangkejapon Team Karbi Anglong atum ke ilitum langdam pulote CM sir helo ilitum asar mate lahelo ilitum aphan kadokave rong rup kachingthurji aphan ilitum aphan nangkelang ponji abang lo. Lasi ilitum matro la rong asar amei lapen kurusar amei chingrum amei lapen KSA pen chenglok kadokave ilitum hemprek hangrap keji pulote hemprek apharman setame pini arsi sorkar dobom alongsi ilitum chingrum dun pen nangji pusi neli pu nangji. Athema pima pulote non kedo-an asong setame isi langdam nang pulote APHLC tame non isi alam dang bang dobom pulote halatum setame la jitu non dobom asorkar along vangpetsi ilitum ining isi pen hemprek hangrap pelo pulote lapen si longji. Athema pima pulote akethek amonit anke chepatu joisi. Bangphutin setame neta labangso a-council along isi anghoi isi ning hang ling klem tabi pu abangke monit atum madu tame rong asor aphan nangkechongthui pen monit atum kroi neli. Lasi neli pudamji pu abangke pima pulote pini arnisi ilitum asar la Tuliram Ronghang alangli ilitum aphan rong rup kepachingthur aphan dai lang ponlo pen kurusar atum aphan kosonsi ilitum kangthur pon nangji ma, ilitum dhormo alam ta do, athema ilitum ke kethok kejir, kangduk kejam aso ilitum ke nuani pen pulote non langdam pulote pini arnisi ilitum Honghari atum aphan ke thangnat tame sorkar pen akerap chetheklongle, dhormo pu tame ilitum haladak angsong along ilitum ke cheklangdun longle pina. Lasi lahai amo setame ilitum kurusar amei pen tame lahai non ilitum aphan nangklem pipon nangji, lapen ilitum rong asar aphan setame hemtun kave pima pulote hongphala ave. Bangphutin arong asar le hongphala chikim thek aji kali. Lasi neli puponji abangke rong asar mate kurusar ahemtun abangke irong pen ilong ke kenangsotji. Athema pima pulote nelitum mo apor pen pulote chingvai chingsai ta dak do. Pima pulote ilitum langdam nang hala komat me abangke vo chonghudet, bi chonghudet, chenong chonghudet, chelong chonghudet. Lapen itum Deput Hari along ta dokok tahai. Pulote ladak amei ke nelitum inut banghini le kangniji kali. Athema pima langdam pulote nelitum dak bang pharo pharo suri suri dan ingniji. Te laso adim abangke nelitum hongphala abangke non ilitum asar, Tuliram sar setame ilitum aphan ratdin pen ilitum aphan lahai nangklem pipon nangji pusi nelitum alangli ladak Team Karbi Anglong atum aphan nelitum choningri padikrimlo. Lapen thu setame la non penang atum kurusar along setame la nelitum risele pulo thanapi pen poho lapen lahai setame non lahai penang kelongle atum do lahai setame ron pon piatji aphansi chonningrilo. Lasi non atum pherangke amei pen tame neli lahai alam nangpaklangdun pen setame lasi neli abangke isi langdam pulote inut rong asar, rong asar thu api setame nelitum ke jitu konama pulote akimi alongsi nelitum ke dodun nangkokji, konama pulote nelitum abangke kering adim ke rong rup keklari adim abangke nelitum ke dodun nangvekji. Lasi rong asar hoi nelitum la kara amei hoi pen tame nelitum kecheng pen ju ke langdam pulote nelitum helo keseng chenglo. Setame halaso ahut pi apotsi neli arti anunde dan ma pulote neli ke kedo kethak heloving ladak mei kekhi khei kekhi abangke dak ahokpet aphrang pulote dak ke Diphu rongsopi alongsi kadokave chingvai chingsai adim kedo, atok anu kedo atum ke kevangji tame heloving ajoine athema neli lasi pa active dun un-edetlo lasi non pherangke amei along setame neli lahai alamsi paklangdun pen neli dak thun tangko. Dothulang setame ahokpetlo. Lasi nelitum klem rapet dam rapet abangphu setame alang setame inut banghini amonit aphan lason nelitum hala Harsing Ronghang setame alang setame laso alam abangke pupedet si kimi ma pulo. Ahokpet abangke chini pima pulote nangtum lahai along kevang abangke itum rong asar pindeng sumpot nangchingsang pen vangri ko alam ta do. Setame ahokpet abangke rong asar komat me abangke api achoi avedet pen pusitame Karbi Dorson pindang masi nangchingthangdetlo. Alangli abang pilo kepu pulote nang ladak ke lason pen kiba kosonlo kevang. Rong asar atum le kopisi ladak kevang. Lake haladak abangke nelitum ke la sar along abangke nelitum CEM sar ahem abangke madu setame dampo. Langdam pulote akeng ketekok ta dampo, mengselok ta dampo, anpenke langdam pulote hadak ke DC ta dampo, OC ta dampo, anpenke rong rup. Mate ilitum ke hala KSA atum ta damji, songkre ni Karbi khei abangke ilitum ke lai ilitum abangke haladak ke hemtun. Apotsi ha kechengsi pen tame ilitum bang ningkan 1991 pen ilitum aphan labangso aphrang ke District Council pulo, non ke Autonomous Council pulo. Setame labangso council ke ilitum rat rong developji aphan si ilitum aphan lahai ikim pilo, erang pilo, lasi Semson Sing Ingti akai tame alang keklem kanglo, Khorsing Terang akai tame lason athaksi labangso council pareng bom pensi pini arnisi an setame la non ilitum nangchari bom abangke ilitum Tuliram sarlo, kachone lasi. Alang pen tame pini arnisi an abang keklem bom mesen ajoine si rat det kachingrum dumpet nangkoklo, lasi lason abangke ladak ke nangvangri lapen labangso choi choplong mon pu abangke ilitum abang chipu nangnelo. Lasi ilitum ke haladak ke madu setame kedamji adimlo. Ihem pilo, ihem thelo, mate isarlo, mate itum akurulo, kulaklo. Lasi ilitum lahai abangke chipu ponpedet si pusi ilitum pen tame. Pini hiri lo. Khek pensi thanpo, ilitum pini ahokpet, pini ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, lapen ke dak rong asar. La ilitum kaitong, lapen ke kaitong adim ke ladak ke Rong Pangthir. Rong Pangthim. Rong Pangthim. Matipung. KKCA kongchunbang. Diphu. Lasi ilitum KKCA kongchunbang pen alangli pen thanlo. Lapen pini itum ahokpet pini pi apotsi alanglitum pen itum kaitong nangkok ma. Labangke nelitum ke lam chepachoi lapen budhi chepachoi. Lapen ke ilitum rong asar pen bala kurusar chingrum amei atum ta isivet lo je hongphala abang kenangsot. Athe Kartik aphi pulo tangte dak ke donrap jipi pu chipho chiru anta vang-etji. Lasi dak ke la arvi keyang ada doji, ani so ada doji, lasi so chiti ben aphan hongphala nangji. Lasi lason athak si rong asar asar atum ta itum ke rong along A B chonghu, vo chonghu, dak bisar kedar, kadokave rong ke rong op ahut ta tame itum ke sadi support hu tangte rong si mekar mithur asi tong labi. Lasi laso hongphala abang ke itum kenangsot. Lasi nelitum ke dak Kartik aphi mandang lok, dak ke mo adam asar ahut tame rat det atum abang ke rong asar asar hem si sar chopra dam. Halaso kedo kethak aphan itum kenangsot. Laso aphuthak si nelitum ke kachingvai lapen ke isi abang ke mo kevangji lang September chiklo 16 tarik ni 16 arni abang ke amahang athik arni lo. Amahang athik arni lo. Halaso arni nelitum kadokave bang 10,000 amonit ka-itong laso aphuthak si nelitum kachingvai. Lasi pini laso amei along neli ahin pen than kelang si nam ington iklo, kardom.